Poème de Fanny Binaghi, que je suis à ma petite louve. Alors, est-ce que je suis du verbe être ou du verbe suivre? Je te laisse deviner. À toi de choisir. Lorsqu'un je t'aime glisse de tes lèvres, il sonne comme tous ces visiteurs qu'on n'attend pas, mais qu'on espère. Car on sait bien qu'un jour viendra où ils seront au rendez-vous, sur le perron de notre vie, le sourire fleurissant aux lèvres, l'air de dire « Voilà, je suis là, je t'avais dit que je viendrais. » Lorsqu'un « je t'aime » glisse de ton cœur, je le cueille comme on cueille le jour, pour ce qu'il est, un doux présent, qui vient souffler à mon oreille la chanson des tendres amants. Je le cueille comme on cueille l'amour, délicatement, sans le froisser, pour ne surtout pas le blesser, pour ne surtout pas l'effrayer. Lorsqu'un « je t'aime » glisse de tes lèvres, c'est un papillon de l'âme sur mon cœur, posé tout en délicatesse. L'aile sur la brise de mon désir, prêt à s'évanouir dans le vent de ton amour-propre qui frissonne à l'idée de sa mise à nu, inquiet de se briser les ailes, bien trop exposé à ma vue. Lorsqu'un « je t'aime » glisse de ton cœur, il vient se graver dans le mien pour prolonger la mélodie que l'on compose de cœur à cœur, on interprète de corps à corps, au fil de nos si jolies heures, autant de trous sur le papier que fait tourner la destinée pour faire chanter la boîte à vent. L'orgue barbare se rit de nous, égrenant notre mélopée, dont nous pensons écrire les notes, mais qui s'échappe bien malgré nous de la partition de nos âmes. Papier mâché d'éternité, dont la musique est révélée à l'encre douce et sympathique de nos cœurs qui s'aiment à nouveau. Fanny Binaghi, à sa belle petite louve. J'ai rajouté évidemment le papillon de l'âme, c'est pas écrit le papillon de l'âme, mais c'est moi qui ai rajouté, moi Cham. Ah, oh, tu croyais que j'étais Fanny Binaghi? Oui, allez, on va dire que je suis. Je te laisse dans tes illusions, je suis Fanny, la grande poétesse, c'est moi. Allez, à bientôt, bisous.